noh, kuidas öelda, tal ei ole teemat, tal ei ole manifesti ja nii edasi, ta on ikka vabalt tehtud, vabalt kirjutatud kirjand, ütleme niimoodi, et iga pilt räägib ise enda eest. Ja miks just kahekesi teha? Sellepärast, et siis, kui seinte peal on pildid, siis on keskkultuurid ja ruum on hõivatud 100%. See on üks põhjuseid. Ja teine põhjus on see, et vaata, on niisugune asi, nagu, et niisugune nähtus nagu suvi. Ja suvi kusti majas on selles mõttes huvitav, et ta vajab just kui talve unne. Siin on mõnus, rahulik ja tööks just kui mõeldud. Ja sa saad katsetada ja proovida erinevaid... see ei ole nagu katsetus, vaid proovid lihtsalt erinevaid pilte. Ja siis, vaata, me ei leidnud ühist teemat, eks? Yeah. Et kui seda teemat ei ole, siis see annab sulle võimaluse proovida erinevaid asju. Ma olen selle sama teemaga nagu ka enne olnud juba väljas, et ma proovin võtta vormid ja siis stoppida neid tehniliselt rääkides. Ja said tehtud uued vormid, sa hakkad neid toppima ja järjest ja järjest ja järjest kõik nagu läheb nihu. See on tehniliselt ikkagi päris väljakutsuv, eriti mida suuremaks sa skaalast lähed, seda keerulisem on seda tehniliselt saada tervet tulemust vormist kätte. Glasuurimata toores biskviitkeraamika, et see mõjub inimesele keskelt läbi ikkagi lõpetamata tööna. Ma olen nii palju mõtlenud, et ma peaksin leidma selle graafilise pinna, viimistluse pinna lõpetatuse, kus ma pääseksin selle glasuuriga mängimist. Mida glasuur tekitab sellise, et kui on ikkagi inimkehalt võtud vormid, siis glasuur ikkagi kaotab seda, ta liigub sellestele eemale. Ma just tahaksin, et vaataja saaks nagu selle vahetu, pigem vahetuma, naturaalsema kontakti selle lõptulemusega. Igasugune glasuuri kiht seal vahepeal suurendab seda distantsi jälle. Tehnika. See on tehniliselt palju väljakutsum. Ma tean, kuidas seda tuleks teha. See on nagu tiimitöö, seal tuleks kasutada lateksvorme, seal tuleks võtta kõigepealt lateksiga või silikoniga vorm, siis sarkofaag valada, siis uuesti kipsmudel teha, mille pealt võtta tükki vorm ja alles siis saab hakata toppima niimoodi, et sa saad sealt 100% tulemuse. See on niivõrd palju töömahukam, see on niivõrd palju ressursi, rohkem ressurssi nõud. Ja alustasin jälle ignoori hurraaga, et teeme uued vormid ja vaatame, kas on midagi õppinud. Ja siis nende ebaõnnestumiste käigus muidugi paanika kasvab ja lõpuks hakkasin lihtsalt... Ma olen suurelt ka ette võtnud, et need lõpptulemused paljud on siin ikkagi väiksematest vormidest kokku liidetud, kokku kasvatatud tulemid, et loobusin nendest suurtest vormidest ja liikusin tagasi väiksemate tööde suunas. Tegevusega ja siis see käänimise arvutitehnika nüüd kokku viia ja lõppkokkuvõttes siis niimoodi välja trükkida võib olla sinna ka siis midagi käega veel lisada juurde. Aga põhimõtteliselt on siin kasutatud nii fotot, nagu värvi rulli, siis on pintslit, siis on pliiatsit natuke ja siis on halfstone või rasterpind on üks nii öelda moodsa kunsti tarbis proovitud läbi. Need ei ole just kui proovitööd, need on isegi tööd. Nad sõid lõpuks võib-olla kohe töö märgi külge. Et ma nüüd nii kui päris proovitööd nad ei ole. Kõik on, käed on oma käed, saapad on oma saapad. Siin on niisugune fotokollaasi natukene ja nii edasi, nii et nii ta on.